Kua roa te Kaunihera ā-Rohe o Whangārei e whakaputa ana i ōna āwangawanga mō te ture whakahaere i te wai i whakaputaina e te kāwanatanga i tēnei tau. I hui anō te Kaunihera i te rangi nei ki te kōrero mō ā rātou ake kitenga mō te tono nei, kia tahuri ake tātou ki tō tātou tute tōrangapū, a Te Okiwa McLean. He marama anō, he pōti anō ki ngā panonitanga whakahaere i te wai. It could be necessary in other parts of the country, but again, you know, we have a duty to our ratepayers. We've sworn an oath to do what's best for our ratepayers and we'll continue to do that. Mō ngā marama e rua kua pahure ake nei, kua whakahaeretia e te Kaunihera o Whangārei tāna ake arotake ki ngā whakarerekētanga whakahaere i te wai. Actually there were 14 recommendations that we approved unanimously today and all of those include things like we need to continue dialogue, we need to look at other alternative options, we need to pause and the, the time is not right. Me te aha he mōtini e whāia ana e te Pāti Māori. Nō te mea, kei roto i te Taraipiunara tonu a Māori e whawhai ana mō te mana o te wai. Kia mutu rā anō tērā āhuatanga, ka tari anō ki tātou te, te, te kōrero i tērā āhuatanga. Ko aua panonitanga he unu i te mana whakahaere i te wai i ngā kaunihera ka whakarohea ki ngā rōpū arotake e whā. Otirā kia nui atu te whai wāhi o ngā iwi Māori. Hei tā te Minita. Kāre anō i panoni ngā āhuatanga o tērā kaupapa, engari kua rongo mai i ētehi o ngā nawe, ngā piki me ngā heke o ngā kaunihera. So the feedback we've been getting from our community is that the ownership and the governance and management of water assets has been appropriate appropriately done in Whangarei over many, many years and they don't want to see that change. Ahakoa tērā, ka noho tūturu au, ka aro tūturu au ki te mahi nunui kia tiaki ā tātou nei wai, he taonga mō tātou katoa. So the message is, take time, think about the other options that we are putting forward and and seriously consider those. Ka tukuna ēnei tāpaetanga ki te kāwanatanga me kore noa e kitea ai he waikanaetanga ki tēnei take. Te Okiwa McLean, Te Karere.